Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Deny Love basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. No quería volver a tener nada que ver con esa mujer. Aparte de los viejos amores, temía que el pasado se repitiera. ¿Crees que estoy actuando extraño ahora? ¿Cómo es eso? Antes solo te consolaba, permanecía a tu lado cuando te dolía, te ayudaba a olvidar el pasado, pero ahora me estoy volviendo como tú. Hago todo lo posible por aferrarme a quien amo, incluso cuando sufro. Escucharte decir eso directamente me hizo sentirlo también. Sí, de verdad te estás volviendo como yo. Me he convertido en alguien que quiere controlar todo, alguien egoísta que no te deja ir. Por eso me duele tanto. Supongo que me lo merezco, pero te quiero mucho. La persona alegre que siempre estaba feliz ahora estaba acurrucada bajo una manta, llorando como un niño. ¿La entendía? Sí, más que nada. El amor que sentía por ella no era diferente del que sentía la otra persona por ella. Amar a alguien, incluso cuando solo eres algo que le ayuda a sentirse mejor, una vez que está bien, ya no eres útil, no eres alguien a quien entregarle su corazón o tenerlos presentes en sus pensamientos, eres solo una solución temporal, eres solo un pañuelo para limpiar lágrimas y tirarlo. Está bien, no te preocupes. Intentarás de nuevo. Aún tienes tiempo de sobra para ayudarla a olvidar el pasado. Mantente fuerte y te apoyaré. Muchas gracias. Cansada colgó la llamada. La persona afectada por el medicamento empezó a tener sueño. Se acurrucó en la cama, cerrando rápidamente los ojos para dormir, sin siquiera esperar a que regresara porque no sabía si volvería esa noche para cuando Prenarin regresó a casa ya era tarde abrió lentamente la puerta de su dormitorio al ver la tenue luz de la lámpara empotrada y notar que la persona tumbada en la cama parecía haberse quedado dormida colocó cuidadosamente sus cosas en el sofá antes de echar un vistazo en la nota pegada en la puerta del vestidor hizo una toalla en la mesa del comedor si tienes hambre puedes ir a comer. Un sentimiento de culpa le invadió. Miró a la persona que yacía tranquilamente en la cama y suspiró. Pensar en cómo la había lastimado antes le resecó la garganta. No le había importado en absoluto cómo estaba la otra persona, pero que gira la había preparado una tortilla. Frenarin tiró la nota a la basura y se fue a duchar. Poco después, Salió con su pijama habitual, Gem. Se subió a la cama y llamó a su esposa en voz baja, pero la persona que yacía con los ojos cerrados no se movió en absoluto, como si esta vez estuviera dormida de verdad. Prenarin se metió bajo las sábanas con ella y se acercó. Te duele mucho, lo siento. Colocó suavemente la palma de la mano sobre la vendada y la acarició suavemente. Sintiéndose culpable, había lastimado a Kemjira. El dolor de la herida aún la atormentaba mientras visitaba a su expareja, quien tampoco descansaba lo suficiente. Esa persona también le había dejado una gran cicatriz en el corazón. Quería disculparse con todos por no saber manejar el amor adecuadamente para cuando estaba lista para volver a trabajar, que Mijira se sentía tan cansada que apenas podía moverse. Hoy, su herida se veía mucho mejor que el primer día, pero seguía doliendo igual, aunque el día anterior le dolía más porque su esposa la había vuelto a lastimar, ya se había olvidado de esos sucesos. Lo único que le importaba era despertar por la mañana y poder abrazar de nuevo a su pareja. La joven saltó de la cama temprano como de costumbre, pero esta vez la persona a su lado también se despertó en lugar de quedarse en la cama hasta las seis treinta. Ah, lo siento, me levanté demasiado de repente. El cuerpo cálido a su lado, todavía en pijama, se detuvo. La voz suave preguntó con vacilación, porque de repente. Su esposa también se había levantado y le estaba atando el pelo pero cuando estaba a punto de ducharse, no, me desperté sola, para compensarte por la segunda vez que te hice daño, te llevaré al trabajo hoy.